Beno Steve Arika rituko riare nigo aumerana gati y'abobisa korwa ase ekiombe keria kia NEMA barwa ase omochie o Nairobi na gotara goika ase ensemo ya Nyanturago ase bakwanera amange aa nenchera y'okorenda amang'ana arenge tamatibo naboigo ne chinsoko. Gokwana korwa ase ensemo eyio nigo abamenyi b'ensemo eyio bono baboria gokana eki buna nkorenda bare amatibo abo naboigo chinsoko ase okonyara goikerania amache ase ensemo eyio. Nonya nabo chingaki ase omoyega oyio nigo bateba buna nenchera eyemo y'okonyara kweroberia Ase ogochia konyora rituko rinene rigokorekana ase chitariki ibere omotienyi o kabere kera omwaka, erio bono rirenge okonyora kw'amache, chinsoko, naboigo na amatibo. Ase ngwakera mbuya mono abanto korwa ofisi ya NEMA, ofisi ya forest, ase ogwancha korenta rituko eri rigoserekewa ense engima ase Nyanturago. Aiga tore ase Nyakebako. Ase egetii kia Nyantrogo ase tobwate enasari ye forest y'emete gosimekwa, na iga iga nomopaka bw'obobasi na abanyaribari. Igo abanto bonsi abanyaribari na ababasi ntobenefite ase rituko erio ria Aramisi. Tosemani ing'aki togokora tokonyeke goetera amache aya aro. Naki naende togosimeka nonya ne chi na totuga nonya ne chinchoka ime iga iga torenderaneti emete. Amatibo aito asarekire, naende nintwe abanyene twayasaririe, goetera chimbinu ao ao, chinde chi'okorema, tokorema mpaka ase amatibo gati, na kobutora emete. Na bono omosangererekano oyo ore rituko ria Aramisi, na ogotoinyori, erinde tonyare korengereria ng'a inki tobwenerete gokora, erinde toiranie amatibo aito engaki buna eria yarenge engaki yaye gochia kare. Ekerenga kia rituko eri, eke negioko rora ng'aki tora conserve gose naki tora naki tora torarende chinsoko, chindoche na amache yaani rende chinsoko, chindoche naende onsi ase tokorusia amache, intwe buna abanainchi ba igaa Kisii county naende tari Kisii county yoka, nimaete ng'a abagusii ngokora more chigasi kera ase chifamiri chiaino nchimenyete nonye outside Kisii county.